आदरणीय दर्शकबिन हार्दिक नमस्कार। आज हामी क्यालिफोर्निया लस एन्जल्स पासाडेनाको कोर्ट हाउस अगाडिबाट बोलिरहेका छौँ। यतिखेर रामोस भर्सेस नेल्सन र भट्टराई भर्सेस नेल्सन को यो टिपिएस को पहिलो यो सुनवाई भइरहेको छ। यो चाहिँ एकदमै ऐतिहासिक सुनवाई हो र नेपाल लगायत 6 वटा देशहरूले यो र्यालीमा सहभागी भइरहेको छ। यसमा नेपालको तर्फबाट रिप्रेजेन्ट गर्दै अधिकारका टोली जुन क्याम्पेन गरिराख्नु भएको छ, अधिकारको टोलीहरू पनि आइसकेको छ। यसै टिपिएस सुनवाईको आजको यो कोर्टमा के हुँदैछ भन्ने बारेमा अधिकार कर्मीहरूसँग हामी केही कुराहरू अपडेट लिन गइरहेका छौँ। सो आज चाहिँ अब रामोस भर्सेस नेल्सन भन्ने मुद्दा र हाम्रो भट्टराई भर्सेस नेल्सन जुन चाहिँ नेपाल र हन्डुरसको रिप्रेजेन्ट भइरहेछ त्यो मुद्दाहरूको सुनाइ हुँदैछ आज। र आज जे डिसिजन हुन्छ, आज 3 जना जजहरू छ र उहाँहरूले चाहिँ आजको आर्गुमेन्टहरू सुनेर चाहिँ अब 2-3 महिनाभित्र चाहिँ निर्णय निकाल्छ होला। र त्यसमा चाहिँ अब आजको डिसिजन अनुसार चाहिँ अब नेक्स्ट हाम्रो टिपिएस कम्युनिटीलाई चाहिँ अझै उहाँहरूको स्ट्याटस र वर्क पर्मिटहरू चाहिँ एक्सटेन्ड गर्न पाइन्छ कि पाइँदैन भन्ने चाहिँ आजको डिसिजनको अनुसार हुन्छ। र त्यो चाहिँ अब जस्तो हाम्रो 15,000 जति नेपाली टिपिएस होल्डर जति हुनुहुन्छ उहाँहरूको चाहिँ यसलाई चाहिँ आज सजन पाण्डे र केशव भट्टराईजी उहाँहरू 2 जना बारी हो नेपालको लागि र उहाँहरू पनि आउनु भएको छ आज स्ट्याटिस्टिक्सबाट। सो आजको अब मुद्दा त भइहाल्यो, तर हामीले चाहिँ अधिकारीले चाहिँ टिपिएसको लागि चाहिँ यो लिटिगेसन र लसुटको कुरा मात्रै गरिरहेको छैन। हामीले यो लसुट भन्ने चाहिँ अहिले टेम्पोरेरीलाई मात्रै प्रोटेक्सन भइरहेछ, जुन चाहिँ चाहिने त हो, तर अब पर्मानेन्ट रेजिडेन्सी जुन हामीलाई खास चाहिने कुरा को लागि चाहिँ हामीले लेजिस्लेसन कानुनी रूपमा चाहिँ त्यसमा पनि लडिरहेछौँ। र त्यो क्याम्पेन चाहिँ यो अमेरिकन ड्रिम एन्ड प्रमिस एक्ट भन्ने HR 6 बिल चाहिँ अस्ति हाउस अफ रिप्रेजेन्टेटिभमा पास भइसक्यो र अब चाहिँ सेनेटमा को लागि चाहिँ त्यो क्याम्पेन चाहिँ सुरु भइरहेछ अहिले। अनि त्यसको लागि चाहिँ अब हामी चाहिँ सबैजना अब देशभरिको नेपाली टिपिएस होल्डर मात्रै होइन, जति हाम्रो नेपाली इमिग्रेन्ट कम्युनिटीलाई चाहिँ हामी तपाईँहरू चाहिँ यदि इन्ट्रेस्टेड हुनुहुन्छ भने आउनुहोस्, हामीसँग जोइन गर्नु होला। यो अब सेनेटमा पनि पास हुनलाई पनि अब हामी क्याम्पेन सुरु गरेका छौँ। आजको यो ऐतिहासिक मोडमा होइन, जस्तो रामोस भर्सेस नेल्सन र भट्टराई भर्सेस नेल्सनको सुनवाईमा यो ऐतिहासिक मोडमा हामी नेपालीको तर्फबाट पनि हामी यहाँ सहभागी हुन पाएको छौँ र हाम्रो पनि प्लेन्टिफ केशव भट्टराई र सजन पाण्डेजी हुनुहुन्छ। र मलाई लाग्छ अब यो सुनवाई प्रार्थना बहिनीले भने जस्तो 2-3 महिनाभित्रमा हुन्छ, तर हामी आशावादी रहौँ र हाम्रो कम्युनिटीहरू पनि अब जस्तो कुनै कुरा पाएर चाहिँ खुसी हुने मात्रै होइन कि, तर त्यो मोडमा मेरो सहभागी मेरो पनि कन्ट्रिब्युट के हुन सक्छ भनेर सबैजनालाई चाहिँ म चाहिँ आह्वान गर्छु। र अब यहाँ आज हेर्नुहोस् लेटिनो कम्युनिटीहरू कति धेरै आएको छ, उनीहरू अगाडि नलाग्यो भने त सायद कुनै पनि क्याम्पेनहरू कुनै पनि फैसला गर्न गाह्रो हुन्छ होला। उनीहरूको त्यस्तो बिहानै आज हामी यहाँ 7 बजीदेखि छ, उनीहरू अझ अगाडि थियो होइन। र यो हुललाई हेरेर पनि हाम्रो मान्छेहरूले सोचोस् कि मेरो कन्ट्रिब्युसन के त, म पनि टिपिएस होल्डर हो भने म किन सहभागी नहुने होइन। कुनै कुरा प्राप्त गरेपछि खुसी भएर लिनु भन्दाखेरि त्यो खुसीलाई लिनको अगाडि आफ्नो पनि मूल्याङ्कन गरेर मेरो सहभागिताको विषयमा के हो भनेर सोच्ने गरोस् र आगामी दिनमा चाहिँ हाम्रो मान्छेहरू पनि ज्यादाभन्दा ज्यादा होइन चाहिँ सहभागी बन्नुहोस् भनेर चाहिँ म चाहिँ आह्वान गर्छु। र अब हामी कोर्टभित्र पस्दैछौँ, 2-3 घन्टा पछाडि निस्किन्छौँ र आजको त रिजल्ट आजै हुँदैन, तर खुसी छौँ कमसेकम नेपालको प्रतिनिधित्व गरेर हामी न्युयोर्कबाट 2 जना, के अरे ओकल्यान्डबाट 2 जना र तपाईँहरू 2 जना लस एन्जलसबाट नै सहभागी भइदिनु भएकोमा हामी अधिकारको तर्फबाट तपाईँहरूलाई पनि धेरै धेरै धन्यवाद दिन चाहन्छु। साथै हाम्रो रिस्क टेकर र साहसी 2 जना भट्टराईजी र सज्जनजीलाई पनि हामी सबैको तर्फबाट एकदमै आभार व्यक्त गर्न चाहन्छु। Marvin, ¿me consigues el megáfono, por favor? ¿No? El megáfono que tiene Chava. Ok, ahorita. Por favor. Plaintiffs in this lawsuit, and we're here today for our members from Sudan, like Hawaii, but also our members from Guinea, Liberia, Sierra Leone, Somalia, and South Sudan, who are also under threat by the systematic attempt of this administration to get rid of temporary protected status and deferred enforced departure for Liberia.
we are here today in front of this court of law to send a message that nobody is above the law. A lot of us come from countries where the head of state thought that he was above the law, but that's not how it works here. You cannot refer to our homelands, our beloved homelands, which many of us left only under the most dire need, as shithole countries, and then go to court and say, all I'm doing is the regular thing that other presidents do under foreign policy. That's not true. This court, in the preliminary injunction, heard our message, and the court is going to hear the same message today. So we're here for permanent status. We're here for justice. Ciudad de Baltimore, Maryland. Vengo de la ciudad de Maryland, ciudad de Baltimore, Maryland. Pertenezco al sindicato de pintores, soy pintor de puentes. He trabajado por más de 20 años en el sindicato de pintores, en puentes, en diferentes estados, diferentes ciudades. Tengo una familia de 5 miembros, un hijo de 22 años, graduado de la universidad. Tengo una hija de 19 años estudiando en la universidad. Una de 10 años que está conmigo en este momento, que es una de las demandantes. Y estamos aquí porque queremos decirle al presidente Trump, no es justo que separe las familias. Nosotros tenemos hijos en este país que tienen derechos en este país y ellos solos no pueden sobrevivir en este país. Necesitan a su familia para que este país sea fuerte, pero con las familias unidas. Y estamos aquí para decirle al presidente, queremos justicia para nuestras familias. Gracias. Painters Union. I have 5 children, different ages, with the youngest one here. I'm here because we're fighting for our families. My children need their father and their parents. All of the TPS children need to make sure that they have their parents. This administration has terminated TPS, and we're here to fight for these families. Thank you. Okay. So now, My name is Genesis. My name is Genesis. I'm 10 years old. This guy here is my dad. And I'm here because I want to keep my family together. I think everyone should stand up and say what's right and what's wrong. I'm an attorney with the National Day Laborer Organizing Network, and all I have to say is I'm with Genesis. right. We have proudly joined with the ACLU of Southern California and the law firm of Sidley Austin to defend the rights of hundreds of thousands of TPS holders and their U.S. citizen children. People who have made the United States their home for years or decades. There are over 400,000 TPS holders from El Salvador, Haiti, Nicaragua, Sudan, Honduras, and Nepal who are living in the United States today. They represent more than 95% of those protected by this humanitarian legal status at the beginning of the Trump administration. The Trump administration terminated TPS for 95% of the people who had it within a few short months. These are people who are students at our universities, they work in all of our industries, they're our neighbors, members of our community, family members, parents. With this lawsuit, they have made clear that they will not accept quietly the illegal actions of this administration to thrust them into the shadows or make them vulnerable to deportation. And they will not allow this administration to effectively eliminate an important humanitarian protection that exists in U.S. law. After winning before a judge in October, we are back in court again today because this administration has been relentless in trying to deprive non-citizens of their rights. But we are fighting back, and honored to be doing so alongside so many community groups and union allies, and with this phenomenal group of plaintiffs representing their sisters and brothers across the country with TPS. We stand with the National TPS Alliance, African Communities Together, the Haitian Bridge Alliance, Crecen Los Angeles, Unite HERE, and Working Families United. And while we are standing outside a courthouse, we know that the answer for TPS holders does not ultimately rest with the courts, but with the people. From Nepal, my name is Keshav Bhattrai. मलाई यो देशमा विश्वास छ कि मैले अमेरिकामा आर्थिक उन्नतिको लागि निरन्तरता सहयोग गर्ने श्रमजीवीहरूको महत्त्वलाई पहिचान गरिनेछ। मलाई यो पनि विश्वास छ हाम्रो परिवारसँग सबै सँगसँगै बस्न पाउनेछौँ। म नाति नातिनाहरूसँग
नाति नातिनीहरू हुर्केको र उनीहरूसँगै रमाएको हेर्न चाहन्छु। मलाई अमेरिकी न्याय प्रणालीमा विश्वास छ, यहाँको न्यायमूर्तिहरूमा मलाई विश्वास छ। यो देशमा आर्थिक सहयोग गर्दै आफ्नो परिवार एकत्रित भई बस्ने हामीलाई इच्छा छ र हिजोका दिनमा एउटा अन्यायपूर्ण हामीमाथि गरिएको निर्णयको आज पक्कै न्यायमूर्तिहरूबाट यसको निर्णय हाम्रो पक्षमा हुनेछ। Hello everyone, my name is Kesha Bachai and I am the Nepali plaintiff on here, among other plaintiffs representing the 15,000 other Nepali TPS holders in this country. I have faith that today the judges will make a decision based on facts and based on a decision that will support our communities and keep our families together. I'm here, I want to stay with my grandchildren, I want to see them grow up, and I want to continue working in this country. And so I have faith that today the justice system will come out and provide a decision that supports us. And I'm happy to be here to represent Nepal and also stand united with all of the other countries that are here represented by these two lawsuits.